Box muri industry yo kuririmba yaragiye, ubu yibereye muri journalisme. Mu minsi yahera twarigeze kubona kuri social media zawe wanditse ko ugomba ugaruke muri game, ariko iminsi ibaye myinshi, twararindiriye turabura. Mbona ubu ndabisubiyemo, ndi mu kuza, ngiye kuza. Ni cahe kibi noba narabagiriye? Ni cahe ciza? Imibu, hariho imibu myinshi. Ni ukuvuga Kinyana Jeannette, umupfasoni wa Ngabo Leonce. Hariho Resto-Bar La Pirogue. Resto-Bar La Pirogue ni hahandi Fizo yagirira mariage, baduhaye ibintu byinshi, harimo i tapis. Je ni gake nja kuri tapis rouge. Mukomere amashi menshi. La Pirogue ni ahantu hakiriye aba artiste benshi cyane imyaka myinshi, kandi bariko haravuka, ariko barasubira kuzuka. Nuko RPS Michel Kopale, Michel niwe yaduhaye aya instrument mubona ngaha na sono. Mukomere amashyi. Ikintu kigoye muri kino gihe, maze iminsi mbona abantu badatanga ama sponsor, akaba ari Andre. Hariho n'umuhungu we bakorana amaze iminsi agira amakaza gusa akajya kumubwira ku mugaragaro cyangwa yitwa Ariel, umwana muto cyane, muto cyane, muto cyane. Fizo, urazi yuko muri ino minsi wanyemereye. Merci beaucoup. Ça continue avec Madame Abadé. Iyo hataba bajya muri national nsanzwe nkaba gisate ariko ngo wewe urakunda kubyina, wambaye gutanga ikirundi, bazi iyo byapfuye. Iminota 15, ni ukuvuga baprojecta indirimbo tujya ngaha mwarihe kabiri kabiri gusa, ni ukuvuga 5 minutes, 5 minutes. Hama iyindi 5 minutes, spokesman aca aza kuririmba la même chanson kuri live music, hariyo équipe iza kumwakompanya. Nico gituma nabwiye ko ari 15 minutes. Abashaka ko tuca tubandanya duteramana, tuca tubandanya duteramana. Abashaka kubandanya, bashobora guca babandanya. Uko niko urubanza rupanze imbere y'uko spokesman ari mu nzira ashika. Ni.